Мына мен сияқты фельдшерлер үшін әр секунд қымбат. Бірінші көмек көрсету барысында әрдайым уақытпен жарысып, адам өмірін сақтап қалу үшін барыңды саласың. Мен індет басталғалы демалысы жұмыс деп келем. Уақытымның бәрі жұмыста өтеді. Науқастар арасында жастар да, қарт кісілер де жетерлік. Олардың мүшкіл жағдайын көріп, өз жақындарыңды ойлап, уайымға салынасың. Ауру жұқтырып алу қаупі жоғары болғандықтан жұмысқа үреймен келесің. Көпшілік коронавирус індетін жоқтырып, қиындықты өз басынан өткермейінше бұл аурудың барына сенбейді. Барлығымыз бірігіп, қауіпсіздік шараларын сақтамайынша бұл қатерден құтыла алмаймыз.